màu nắng đôi xa một tờ đào đặt chọp tới vì bài rào du tới vì bài cà phê màu chân chân bay làm nào cá dân tôi khát về tới ai làm nào cá bằng bên này so when the motor stop for long time make this one black sparks so you will have the sandpaper to polish this place make the contacts good it's candle cleans okay okay បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងគ្នាដោយសារនេះជាប្រភេទឡាធ្វើយើងស្រាប់វិជាក្នុងភាសាពាណិជ្ជកម្មហៅកំសៀវអញ្ចឹងណាកំសៀវសំណើមអញ្ចឹងណាគឺម៉ូទ័រសំណើម Okay, this one for the control the moisture the vapor motor for make the room of the bird house cool. Okay, this one that controls to give the moisture for the room to make the room is cool. Okay, so this one mostly it have 3, so now it's a problem one. So I already remove one of these, and this the cable already removed. So I will show you what the problem of these timers. Okay. បងប្អូនតកតងនឹងកិច្ចកម្មយើងទូទៅយើងមានកំសៀវហ្នឹងវាឆ្លងកាត់ភ្លើងនៅ timer នេះវាដំណើរការ control ប្រហែលម៉ោងម្ដងនៅវាបាញ់សំណើមដើម្បីធ្វើឲ្យកិច្ចកម្មយើងហ្នឹងវាត្រជាក់កុំឲ្យក្តៅពេកកុំឲ្យត្រជាក់ពេកអញ្ចឹងណាចឹងហើយតែរសារឧបករណ៍ខ្ញុំនឹង timer នឹងវាខូចអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនថាវាខូចដោយសារអីចឹងណាទាំងពីរនេះមួយនេះវាពងដំណើរការហើយបងឃើញមួយនេះមាន output មួយនេះវានៅ standby ឡើយមាន power តែវាតើណាដំណើរការទេចឹងមួយនេះវាចាប់ដើមដំណើរការហើយចឹងមួយនោះវាបញ្ហាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងដោះចេញហើយខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងថែមទៅវាបញ្ហាអីចឹងទៅពេលវាបញ្ហាបើយើងអត់ធ្វើការជួសជុលវាទេវានឹងធ្វើឲ្យសំណើមយើងក្នុងទុកយើងគ្រប់គ្រាន់ក្តៅអញ្ចឹងកិច្ចកម្មយើងនឹងវាអត់សັບកិច្ចកម្មយើងវាអត់អាចនៅដោយសារវាក្តៅអីចឹងណាចឹងត្រូវថែរក្សាកម្ដៅវាឲ្យបានគ្រប់គ្រាន់មិនកម្ដៅថែរក្សាសីតុណ្ហភាពក្នុងបន្ទប់យើងឲ្យបានគ្រប់គ្រាន់អូខេ For this it used for the control the moisture in your room or temperatures can say temperatures in your room if your room is not maintain the temperatures properly so the swift birds it cannot stay in your home for long times so we leave from your home to go to stay to another homes okay so this one problem so we show you what is the problems okay បងប្អូនបន្ថែមបើសិនជាយើងអត់ថែសារកម្ដៅក្នុងផ្ទះកម្មរបស់យើងបានទៅទេអញ្ចឹងតិចកម្មរបស់យើងវានឹងអាចទៅនៅកន្លែងផ្សេងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងត្រូវថែសារបានត្រូវអូខេបងប្អូនទាំងគ្នាហើយមុននឹងចូលដល់ទានបទសិនជាបងប្អូនថ្មីមិនទាន់បាន Subscribe YouTube Channel របស់ខ្ញុំឬក៏ Follow Facebook Page របស់ខ្ញុំសូមជួយ Subscribe YouTube Channel របស់ខ្ញុំហើយនិង Follow Facebook Page របស់ខ្ញុំអ្នកមួយផងអរគុណ Okay for who not just subscribe my YouTube channel and follow my Facebook page okay please subscribe my YouTube channel and follow my Facebook page okay thank you okay so explain use the functions of this timers okay this timers the switch circuit diagrams okay this one can use until the 20 amperes okay and the voltage to 20 volt AC បងប្អូននេះប្រភេទ timer នេះ
diagram របស់វាហើយអាចប្រើបាន20 ampere អញ្ចឹងនៅពេលយើង power supply យើងចូល S1 S2 ទៅចូល motor របស់វាហ្នឹងវានឹងដំណើរការ so អញ្ចឹងហើយវានឹងផ្ដល់មានថាយើងបញ្ចូលនេះជាចូលហើយអាហ្នឹងវាជាប់ប៉ុងពីកន្លែងនេះមកខាង S2 ផងអញ្ចឹងណាក្រោយមកពេលដំណើរការអញ្ចឹងកុងតាក់នេះវានឹងភ្ជាប់ពេលតាក់ភ្ជាប់អញ្ចឹងវានឹងមានភ្លើងទៅខាង A1 ទៀតអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងហើយទូទៅយើងខាងនេះគឺយើងខ្សែ nerd អញ្ចឹងណាចូលនៅ S2 ចឹងនេះខ្សែ nerd ខាងនេះក៏បាន nerd ដែរអញ្ចឹងពេល motor ដំណើរការអានេះ pha យើងចូលទៅដំណើរការនេះភ្ជាប់អញ្ចឹងបាន pha មកចូលខាង load ដែរអញ្ចឹងអូខេ once power supply give S1 S2 so S2 និង line 1 it connect together to the load. This one can say like give the neutral here, so this one neutral half, this one also neutral half. So when the power fly to the magnetics, okay, so the S1 operate, so we give this one contact close, so we give power to the line 1, give the face to the line 1, so this one neutral, so load will working, okay. បងប្អូននេះអញ្ចឹងខ្ញុំហាញដូចនេះជើងរបស់វាអូខេអញ្ចឹងនេះយើងមាន S1 S2 line 1 line 2 this one for the load, this one input power, this one for the loads, okay. So we give the neutral here, so give neutral here like diagram, this one have neutral, so this one have neutrals. So when this one the line here, so where this one operate, contact with close, so we give the line to this, so this neutral line to supply for loads, okay. And this one the times, okay, can use for 24 hour. ចឹងបងប្អូនអានេះហើយយើងដាក់ nerd ចូលក្នុងនេះមកចឹងនេះវាជាប់គ្នាដូចក្នុង diagram ខ្ញុំបញ្ចូលហើយនេះវានឹងចេញចូល pha ចឹងពេលអានេះជាប់កុងតាក់ចឹងវា close កន្លែងនេះចឹងវានឹងផ្ដល់ power supply មក line 1អញ្ចឹងណាហើយមានថ្មសម្រាប់ពេលដាច់ភ្លើងក៏វាអាច counter បានដែរអូខេ so when the power cut off, so it's still running also because have the batteries, okay. So this one is a problem. After checks is not working because of the contacts, you see like black. When it motor running, it on up and off, so we make it spark black. So when it black, so the contacts cannot send the current go to the motor, vapor motor, so vapor motor is not running, okay. So it's quite fit problem with contacts, okay. ចឹងវាដំណើរការសារកុងតាក់នេះបងប្អូនវាខ្មៅហ្នឹងដោយសារ motor ដើរដាច់ជាប់ទៅវាបែកប្រើយូរទៅវាបែកការភ្លើង ខ្មៅអញ្ចឹងយើងដើម្បីដំណើរការយើងទៅខាត់វាស្អាតទៅអាចដំណើរការបានវិញហើយ so when the motor stop for long time make this one black sparks, so you will have the sandpaper to polish this place, make the contacts good, it's can working, okay. ចឹងពេលបងប្អូនខាត់វាស្អាតទៅវាដំណើរការនឹងវិញហើយភាសាពេលវាដំណើរការអញ្ចឹងអានេះវាវិលអញ្ចឹងពេលវាវិលខ្សែម្ដោះទៅលើកឡើងមួយទៅនេះពេលដំណើរការវាជាប់កុងតាក់នឹងវាជាប់ប៉ះគ្នាវាដំណើរការបានអញ្ចឹងនៅពេលអានឹងបែកការភ្លើងវាអាចឆ្លងចរន្តបានទេអញ្ចឹង motor យើងអាចដំណើរការ
This one problem, so your vapor motor is not running, okay? តើបើយើងធ្វើការខាត់ទៅវាដាក់ចូលវិញទៅវានឹងដំណើរការធម្មតាហើយបងប្អូនគ្នា Okay, so you have the sandpaper បងប្អូនមកដាក់ខាត់អញ្ចឹងនេះ320 okay 320 size papers, okay, so we'll cut the polish the contacts, makes it good so we can contacts, okay ចឹងបងប្អូនយើងគឺដាក់ខាត់មកខាត់ឲ្យកន្លែងមុខកង្តាក់វាហ្នឹងខាត់វាស្អាតមកហើយចឹងយើងអាចដំណើរការបានហើយខ្ញុំតេស្តខាត់ទៅខ្ញុំតេស្តបងប្អូនអរគុណមើលអូខេមកធ្វើ polish វា test for you to see, okay បានអូខេបងប្អូនអរគ្នាលើទៅខ្ញុំធ្វើការខាត់ជើងហើយឥឡូវខ្ញុំធ្វើតេស្តបងប្អូនមើលអូខេ after I polish the contacts cleans is good already, so now testing for use. Okay, this one displace the power supply, okay, so this one we neutrals, okay, this will link from this to this ចានេះយើងហ្វាហើយនេះយើងខាង node ចឹងបងប្អូនយើងតនៅហ្វាហើយខ្សែសរសៃខាងនេះខាង node ចឹង when you connect this place S1 is phase S2 is neutral, so neutral will link from this place to this place, okay, link itself we no need to link but this one's only link by itself, so ចឹងនេះវាប៉ងខ្លួនវាស្រេចមិនមែនយើងប៉ងថែមទៀតទេអញ្ចឹង2នឹងL1 នេះវាភ្ជាប់វាអញ្ចឹងចឹងនេះខាងហ្វានេះសារអានេះកុងតាក់វាអត់ភ្ជាប់ទៅចឹងអត់ទាន់មានភ្លើង so this one contact not yet close, so this one no lights, okay, and before when if I test is this line not working because the contact with the spark inside, okay ចានេះវាកុងតាក់វាបែកកាភ្លើងក្នុងទៅវាអត់ចម្លងអញ្ចឹងពីមុនវាដំណើរការវាអត់មានភ្លើងទេនេះអញ្ចឹងទៅខ្ញុំធ្វើការសម្អាតហើយខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនទាំងគ្នា so when this working, okay, so you see the before when it's working it's not light, so the power cannot give to overloads because the contacts problem, okay, so after cleanse this one working and you check here this one phase, so when contact close this one also give the phase, okay ចាំបងប្អូនពេលពីមុនវាបញ្ហាម្ដងទៀតអញ្ចឹងភ្លើងនៅមានទេដល់ពេលយើងសម្អាតស្អាតទៅវាដំណើរការឡើងវិញអញ្ចឹងភ្លើងនេះក៏វាមានដែរអញ្ចឹងចឹងពេលយើងវិលដំណើរការវិលដល់ម៉ោងកន្លែងដាច់ជាប់វាហ្នឹងដាច់ជាប់ក្លាក់ខាងលើហ្នឹងខាងនេះហ្វាពេលនេះភ្ជាប់ចឹងណាក៏វាមានភ្លើងដែរអញ្ចឹងណាចឹងមិនសិនយើងដំណើរការទៅផុតម៉ោងយើងដំណើរការវាដល់ដំណើរការអញ្ចឹងនេះពេលម៉ោងវាដល់ដំណើរការអញ្ចឹង this one working time, okay, so now it's stop, it's not working, so when it's not working this one is no lights, okay ចឹងពេលដល់កន្លែងចំណុចដែលវាអត់ដំណើរការហ្នឹងដែលវាអត់មានភ្លើងទេអញ្ចឹងចំណាការម៉ោងណាម៉ោងណាស្រ័យលើបងប្អូនអ្នកចង់បានទេយើងពេលយើងចង់វាដំណើរការយើងសេរីឲ្យវាដាក់ដំណើរការទៅពេលយើងអត់ចង់វាដំណើរការអានឹងយើងសេរីវាតាមហ្នឹងទៅស្រ័យទាំងអស់គ្នាអូខេ working is not working depend on you selected this one, okay, so you more, okay, now working, okay, it's not working បាទអញ្ចឹងបងប្អូនអរគ្នាយើងវីដេអូខ្ញុំមានតែប៉ុណ្្នឹងទេហើយអរច្រើនបងប្អូនដែលបានទស្សនាវីដេអូខ្ញុំពីដើមរហូតដល់ចប់
បើសិនជាបងប្អូនថ្មីមិនទាន់បាន subscribe YouTube channel របស់ខ្ញុំឬក៏ follow Facebook page របស់ខ្ញុំសូមជួយ subscribe YouTube channel របស់ខ្ញុំហើយនិង follow Facebook page របស់ខ្ញុំម្នាក់មួយផង Okay, for who not just subscribe my YouTube channel or follow my Facebook page, okay, please subscribe my YouTube channel and also follow my Facebook page. Okay, chúc videoក្រោយ. Okay, see you next video. Okay, bye bye.